Kręcimy. No, jest Boguś. Idź tam dalej do tego. Na te piachy tam wyjdź. Dobra, schodź do niego już. To będę ciebie i rybę brał na kamerkę. Szkoda, że momentu brania. Tak dobrze mówiłem, żeby kamerę włączyć. Pięknie. Dobra, bierz go. A nie, jeszcze nie. O, już go. No, 60 taczek. Spokojnie. No bo wyleć. Ładny, 65. Jak nic. No. Piękniuś. No. Git. Zdjęcia? Na kamerze będziesz miał. Na kamerze go będziesz miał. Wypuszczaj i już. A bite 65. Jeszcze moim aparatem. Pokaż woblera. Gdzieś tu leży. Wiadomo, ciampelek. Dawaj, dawaj, żeby ryby nie męczyć. Ci szeryf pstryknie. Proszę fotkę. Uj, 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 uj. A, czekaj, muszę. Powtórz mu szybko jeszcze. Jeszcze mu pstryknij. Weź trochę niżej. Jest? Nie, ty trzymaj. Okej. Wypuszczamy. Dobra. Wolny. Dobrze, chciał do mamy. Pięknie. No i gest zwycięstwa.